Йӗпреҫ районӗнчи сыватмӑш чӑрмавлӑ объектсен шутӗнче. Кунта паянхи кун юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ, анчах та стационара та тахҫанах ҫӗнетмелле, картиш таврашне тирпей-илем кӗртмелле. Ку ыйтусене правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева вырӑна ҫитсех тишкерчӗ. Вӑл ҫавӑн пекех Йӗпреҫри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкулти тӗплӗ юсавпа паллашрӗ. Чӑн малтанах Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева вырӑнти сыватмӑшра вӑй хуракан тухтӑрсемпе тӗл пулчӗ. Чылай чухне тивӗҫлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме паха та тарӑн пӗлӳллӗ тухтӑрсем ҫитменни чӑрмав кӳрет. Тӗслӗхрен, кардиолог, хирург, онколог кирлӗ кунта. Ҫакна май района ятарлӑ специалистсем ытларах тухса ҫӳрени вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Ятарлӑ графика Сывлӑх сыхлав министерствинче ҫирӗплетмелле. Тепӗр объект Йӗпреҫри пӗрремӗш шкул. Кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсене ҫу уйӑхӗнче пуҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра вара шкул картишне тирпейлемелле. 2021 ҫулта Йӗпреҫ районӗнче сакӑр социаллӑ объекта тӗпрен ҫӗнетмелле.